hnangv nor. Banh buic fih hnangv nyei oc, i norm laangz. Wuonh daaih nzaangc juqv norm lorqc, daaih doix nyei. Jin zinx aah, deix youv bux wuonh aah. Hnangv naaic mv baac daaih zeiz nyei. Daaih doix nyei, banh buic naaiv. Wuov naaiv daaih longc daaih hnangv nor lorqc. Mbuo Janx-Kaeqv benx mienh daaih oc, ninh maaih banh buic naaiv ninh mbuo mingh, Janx-Kaeqv oix douc, oix zoux ndaangh la'haaix daaih naaiv, yaac oix zuqc zoux mienv, mv maaih hungh louh saaiv naaiv mingh ban wuov la'zioux mienh nyei, la'zioux daqv nyei hungh louh saaiv daaih caux ninh mbuo juangc banh buic naaiv, ninh mbuo ih zanc naaiv ninh mbuo la'zioux daqv naaiv, aengx goiv mienh naaiv caux mbuo nyei mv doix nyei loh. Loz-hnoi mbuo juangc nor la'zioux daqv naaiv wuov, ih zanc nor goiv daaih naaiv caux mbuo mv baac mv nangc doix nyei aqv. Mv baac daaih doix deix nyei lorqc. Doix mv nzengc ninh mbuo goiv. Banh buic naaiv se hnangv nor se daaih mbuo ok nyei oc, daaih doix, daaih doix nyei. Mbuo mv goiv naaiv, yie mbuo naaiv. Yie mbuo naaiv, yie mbuo goiv lorqc, daaih longc naaic juqv buic. Ninh mbuo la'zioux daqv naaic ninh mbuo goiv. Hnangv nor. Deix naaiv, aengx tov naaic deix nduov wuov, gorngv taux la'liouh nyei jaa-fin gox oc, jaa-fin daan, jaa-fin gox naaic oix naaic gaax mv bung nduov Zanv Fuqv nyei jaa-fin naaic maaih hnangv haaix longc. Yie mbuo maaih naaiv Liouh Heng Taaih Ong. Liouh Heng Taaih Ong. Liouh Heng Taaih Ong. Yie mbuo mv baac naaiv Dunh Pengx mv baac daaih longc hnangv nor, yiem Liouh Heng daaih. Liouh Heng Taaih Ong maah. Liouh Heng Taaih Ong daaih. Liouh Mingh Liauz. Liuz nduov, gorngv taux la'liouh nyei banh buic naaic, hnangv naaic maaih juqv buic oc. Juqv buic naaic, nduov, ih zanc nyei, ih zanc yiem naaiv Zanv Fuqv laangz naaiv ninh mbuo gorngv se bieqc daaih duqv baeqv lengh hnyangx naaic, mv baac daaih luonx daaih dorng yietc luonh mi'aqv fai daaih mv gaengh dorng? I luonh duqv jiex loh. I luonh mi'aqv. Yietc luonh naaiv maaih 60 hnyangx maah. Naaiv baeqv lengh 200 hnyangx naaiv yiem Zanv Fuqv. Yiem naaiv lauh. Hnangv naaic haaix dauh dorh bieqc deic-bung norm dorngx jangx duqv seix aqv? Zinh ndaangc mienh hiuv jiex Mungv Sing mv bung, yie mbuo ong-taaix dorh bieqc. Yie mbuo ong-taaix ninh heuc wuov, yie mbuo nyei ong-taaix ninh heuc wuov, jueiv mbuox yie mv hiuv aqv. Jueiv mbuox yie mv hiuv aqv, ninh mbuo nyei baac mbuox naaiv, ninh mbuo nyei naaic heuc. Hnangv naaic haaix dauh dorh bieqc deic-bung norm dorngx jangx duqv seix aqv? Zinh ndaangc mienh hiuv jiex Mungv Sing mv bung, yie mbuo ong-taaix dorh bieqc. Yie mbuo ong-taaix ninh heuc wuov, yie mbuo nyei ong-taaix ninh heuc, jueiv mbuox yie mv hiuv aqv. Baac hiaang naaic Jiem Siouc, wuov dauh naaic Jiem Siouc nyei die. Baac mbuox naaiv, ninh mbuo nyei naaic heuc. Hnangv naaic haaix dauh dorh bieqc deic-bung norm dorngx jangx duqv seix aqv? Jangx duqv benx hnangv. Yie mbuo ong-taaix dorh bieqc. Yie mbuo ong-taaix ninh heuc wuov, yie mbuo nyei ong-taaix ninh baac hiaang naaiv, Jiem Siouc, baac hiaang naaic Jiem Siouc, wuov dauh naaic Jiem Siouc nyei die. Baac mbuox naaiv, Hnangv naaic haaix dauh dorh bieqc deic-bung norm dorngx jangx duqv seix aqv? Jangx duqv benx hnangv. Yie mbuo ong-taaix dorh bieqc. Yie mbuo ong-taaix ninh heuc wuov, yie mbuo baac yiem baac zanc mv nangc hiuv duqv daaih taux haaix daaih bun jaa-fin, jaa-fin gox. Yie mbuo yiem naaiv Zanc, naaiv Zanc Hin haac. Zanc Hin naaic, yie naaic bun nqoi mi'aqv. Ninh mbuo dorh ninh mbuo mv bung, yie mbuo dorh yie mbuo mv bung. Yie mbuo taux naaic dorh bun nqoi mi'aqv. Wuov baac hiaang wuov, yie mbuo taux naaic bun nqoi. Aengx ninh mbuo jauv faix hiaang ninh mbuo dorh faix hin mbuo, yie mbuo taux naaic, taux faix hiaang liuz yie mbuo dorh yie mbuo nyei ong, yie mbuo ong-gux taux naaic bun nqoi nzengc aqv. Mbuo bung naaic maaih wuov dorh taux liouh lingh nyei fai mv taux oc? Liouh lingh mv maaih, mv maaih. Liouh engx ni maaih nyei? Mv maaih. Mbuo maaih deix taux liouh seng hnangv. Liouh seng, yie mbuo naaiv, yie mbuo mv bung yaac mv maaih. Liouh ziou maaih nyei haac? Liouh ziou maaih nyei. Hnangv naaic yiem liouh ziou naaic bun daaih loh. Yie mbuo liouh ziou daaih aengx taux liouh buv, mv pengx bung aqv. M'deix mbuo mv dorh. Liouh buv liouh engx, liouh buv liouh engx naaic mbuo mv dorh. Mbuo mv maaih. Mbuo maaih liouh buv, yie mbuo maaih liouh seng yietv lorngh, liouh zinh faam lorngh. Mbuo maaih dorh taux liouh ziou naaic bun nqoi maah. Yie mbuo dorh taux naaiv liouh faix hiaang naaiv bun nqoi nzengc. Yie mbuo liouh faix hiaang baac aeqv, nqa'haav douc naaiv maaih nyei lorqc, mv zeiz dongh deix jaa-fin-gox. Yie mbuo mv bung, Donx Tengx bung faix hiaang baac maaih nyei liouh faix hiaang naaic. Zinh ndaangc wuov, ziouc nzuonx jiem wuov buic, jiem fei naaic, maiv baac ninh zoux gauh, zoux doqc laangz ziouv nor, dauh liouh faix hiaang. Naaiv meih gorngv waac yie mv buatc mbuo fangx aqv, kungx buatc wuov dauh wangc nyei fangx hnangv. Mv buatc haaix dauh nyei fangx nor? Mv buatc dauh wangc, buatc dauh wangc nyei fangx hnangv, mv buatc meih gorngv, mv buatc meih fangx, meih guon jienv video mbuo, meih gorngv waac. Naaiv nduov yie, naaiv nduov Fuqv Zoih domh gorx naaiv ninh nyei fangx yiem wuov hnangv, liouh Fuqv Zoih wuov norm mbuox oc. Liouh Fuqv Zoih wuov norm mbuox wuov, mv buatc ninh nyei hmien fai? Mv buatc oc, mv buatc hmien. Ih zanc naaiv meih gorngv waac yie mv buatc meih hmien, duqv meih koi video fai mv koi? Ih zanc norm ziangh hoc bun wuov ndau bun yietc zungv buatc Fuqv Liouh, Fuqv Zoih caux Dauh Wangc nyei i dauh hnangv lorqc. Buatc aqv oc. Buatc aqv oc, buatc aqv. Se hnangv naaiv. Hnangv naaic naaiv, hnangv naaiv naaiv oix naaic taux nduov wuov linh jienv mbuo mbaih nyei waac naaic mingh oc. Gorngv se hnangv naaic naaiv la'liouh nyei baanh buic naaic maaih goiv jiex maaih tiuv jiex nyei. Mv maaih tiuv jiex oc, daaih longc juqv buic naaiv daaih loz-hnoi longc daaih taux ih zanc oc. Hnangv naaic naaiv, mbuo wuov deix waac naaic zungv longc mv zuqc haic, อาจารย์ Tawin naaiv. Mbuo wuov deix waac naaic zungv longc mv zuqc haic. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei baanh buic mv maaih tiuv jiex, yietc liuz loz-hnoi longc taux ih zanc daaih dongh wuov deix. Mv tiuv naaiv se deix daaih longc hnangv naaic lorqc, daaih gan ninh mbuo nyei naaic oc. Liuz aengx jiex mingh naaiv, aengx naaic gaax gorngv, ih zanc naaiv mienh yiem gau naaic mienh nzaanx oc, mienh jangv deic-bung mingh go. Liuz naaic gaax gorngv nduov, ih zanc nyei siang-baan mienh naaic corc se zuqc aengx longc jienv baanh buic mingh nyei fai, fai guangc aqv, fai mv longc. Corc se longc jienv mingh naaic maah. Hnangv naaic longc jienv mingh naaiv nduov, gorngv mbuo mv longc naaiv, mbuo gorngv mbuo mv longc naaiv yaac mv hiuv duqv haaix baan zoux. Zoux zuqc haaix baan naaic mbuo mv nangc hiuv naaiv, gorngv longc jienv naaiv daaih gauh. Mbuo hiuv duqv o naaiv haaix baan yaac ga'dorng zoux zuqc fun naaiv, zoux zuqc ong, mbuo yaac hiuv hnangv naaic. Yie mbuo naaiv, mv goiv naaic baanh buic naaic, mbuo goiv liuz baanh buic ziouc hnangv mbuo lorz mv buatc. Mv baac nyei dorn nyei fu'jueiv nzuonx taux gong. Nzuonx taux gong. Nzuonx taux ong oc. Gorngv taux nduov wuov gorx Sou-Maix nyei fu'jueiv wuov baan nzuonx jiem aqv. Cingx hnangv gorngv mbuo bieqc daaih mv hingh nor, ninh mbuo la'liouh mienh, Samv Buv nyei la'liouh mienh caux Dorn Pengh nyei baanh buic fih hnangv nyei nor oc. Ninh mbuo hnangv naaiv longc nor. Da'yietv se jiem buic, da'nyeic daaih zanx buic, da'faam daaih daqv buic, da'feix daaih yauz buic, da'hmz fuv buic, da'luoqc wuonh buic. Ih zanc ninh mbuo yiem naaiv Samv Buv nyei deic-bung fai naaiv Ndoi Jaangh deic-bung naaiv ninh mbuo yiem daaih baeqv lengh lamh 200 hnyangx nor, ninh mbuo longc naaiv duqv i luonh aqv. I luonh baanh buic aqv nor oc. Ninh mbuo juqv buic naaiv se nduov wuov, mv baac dorh mienh bieqc Samv Buv deic-bung mv dauh mv zeiz yiem Laauh Guoqv bieqc Taiv Guoqv oc. Yiem Mungv Sing cuotv bieqc mv bung naaiv se dorh taux naaiv Samv Buv laangz naaic ninh mbuo nyei ong-taaix nyei mbuox naaic heuc naaiv Liouh Jiem Siouc fai Faqv Hiaang oc. Faqv Hiaang mv dauh ninh nyei la'piev mbuox heuc พญาฟ้าลั่น. พญาฟ้าลั่น yiem njiec naaiv nduov wuov Ndoi Jaangh deic-bung. Ninh nyei dorn heuc Liouh Zanh Tin, benx naaiv Gaeqv Saenx ขยัน, mbuox heuc Gaeqv Saenx ขยัน nor. Liuz aqv, ninh nyei aengx maaih dauh Gaeqv Saenx ขยัน nyei dorn heuc Liouh Daqc Yienx fai Faqv Yienx dauh oc. Ninh nyei ตำแหน่ง se nyanc taux naaiv กำนันตำบลห้วยชมพูคนแรก oc. Ih zanc naaiv duqv กำนัน la'eix nyei youz nyei fu'jueiv oc, benx jienv dauh mienh. Dongh dauh nduov Sux Bin naaiv oc, Sux Bin naaiv se กำนัน la'eix nyei youz nyei dorn. Ih zanc se ninh mbuo deix la'liouh mienh se zoux mv bung nyei nduov wuov laangz ziouv hnangv naaiv. La'liouh nyei buonc nyei baanh buic se maaih hnangv naaiv. Ninh mbuo longc daaih lauh yaac fin-gox ninh mbuo gorngv daaih jangx wuov oc, yie yaac mv haih jangx, mv baac se haaix dauh muangx liuz zorqv duqv zuqc naaiv ninh mbuo daaih baanh buic mv tiuv jiex, yaac mv oix bun zeiv-fun doic tiuv baanh buic nyei jauv fai nziex lorz mv buatc muoz-doic. Liuz aeqv, mv gunv gorngv doqc Janx-Sou mingh yiem Janx-Dorngx, mv baac oix tov longc jienv naaiv baanh buic mingh nor, maiv dungx guangc. Hnangv naaic nor mbuo nyei dieh nyungc waac-naaic naaic se aengx naaic gaax dieh bung fai mv bung nyei buonc maaih haaix dauh oix naaic mv bung nyei jauv-louc nyei fai? Mv bung nyei buonc wuov, ih zanc ninh mbuo wuov, nyungc mbuo longc nyei hnoi ni naaiv daaih se daaih juangc loz-hnoi daaih fai nor. Mbuo longc nyei naaic saeng-wangc douh aeqv, yiem longc naaiv juon zoih yienh, juon zoih yienh wangc zoih maux. Orv, zeiz nyei, mbuo mv baac daaih mv bung daaih. Orv, fih hnangv nyei maah, i kang laangz nyei saeng-wangc hnoi. Loz-hnoi naaic daaih longc wuov la'zeux hnoi, jien zoih yienh wangc zoih maux, zuei zoih zaah naaiv baengc zoih zeix, feiv zoih hmz, douz zoih meic, zutc zoih sien, toi zoih youz, yungz zoih fuqv, saeng zoih hoix. Yie mbuo Don Pengc naaiv yie mbuo hnangv nor longc. Hnangv nor doix nyei. Liangx-jieqv ni, tov naaic gaax liangx-jieqv ni. Liangx-jieqv ni mbuo naaic, loz-hnoi daaih haiz nyei, mbuo gorngv naaic, liangx-jieqv naaiv daaih, mv haiz ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv mbietv zaaix mbietv nziaauc nyei, daaih haiz nyei mbuo gorngv, loz-hnoi se liangx-jieqv yiem naaic domh ndiangx gorn buov faaux douz yiem naaic daaih nor, haiz ninh mbuo gorngv nyei. Dongh ndiev Hnyouv nyei wuov mbuo zong-zei naaic, ndiev wuov ninh wuov haaix nyungc daaih ndaangc mbuo bung ih zanc longc aqv. Domh hungh daaih ndaangc fai haaix nyungc daaih ndaangc? Yie mbuo longc domh hungh daaih ndaangc aqv. Yie mbuo mv bung domh hungh daaih, noic waac daaih siemc mbi. Doix fai mv doix orqc? Doix nyei. Siemc mbi doix nyei. Domh hungh. Mbuo muangx ninh mbuo i muoz gorngv waac hnangv, mv maaih dauh maaih naaic. Baaix ni, baaix naaic, wuov guei corc baaix naaic, mbuo hnangv nor baaix orqc. Mbuo yietc yietv dorngx naaic wuov guei, wuov guei naaic, yie mbuo mv bung naaic, wuov guei domh hungh lorh naaic cor baaix, siemc mbi lorh naaic zoix baaix, noic waac zoix baaix, siemc mbi, siemc mbi tuix baaix naaic, doix fai mv doix? Mbuo nyei liangx-jieqv hnangv nor. Cor baaix, nyic baaix cor baaix, faam baaix tuix baaix. Faam baaix tuix. Mbuo gorngv mbuo lorz mbuo cien-ceqv lorz mbuo nyei mienh muoz, lorz mbuo zong-zei naaic mbuo gorngv zong-zei doix naaic mbuo ok aqv, maaih daaih doix nzengc aqv. Se mbuo daaih weic mv tiuv nor maah. Daaih mbuo daaih ei loz-hnoi guei gi loz-hnoi nyei gorn-baengx daaih, daaih weic mv tiuv. Mangc gaax aengx haaix dauh aengx maaih haaix nyungc ความคิด aengx oix naaic haaix nyungc fai se aengx benx hnyouv naaic duqv oc. Ov, naaic ninh domh fin-saeng mbuo oc, jang fin-saeng mbuo gorngv wuov, daic waang wuov noic waai siemc mbi naaic wuov, naaic noic waai caux naaic siemc mbi naaic ninh mbuo nongc haaix norm nzaangc ni orqc? Yie haiz wuov ziex bung mienh ninh mbuo nongc nzaangc mv fih hnangv. Yie hiuv ganh norm deix nzaangc naaic ninh maaih deix baac wuov fiev daaih mv nangc fih hnangv aqv orqc. Maaih deix waac naaiv gorngv naaiv daaih gorngv fih hnangv nyei. Yie hiuv gauh nzangc eix naaic ninh mingh haaix bung nyei wuov noic waai siemc. Yie mbuo bung naaiv, ninh wuov domh hungh daaih naaiv, noic waai naaic ninh wuov fiev naaic huaix aqv. Naaic huaix. Maaih deix ninh fiev naaic weic, yie mbuo naaiv buatc ninh fiev naaic huaix aqv. Buatc ninh mbuo maaih deix ninh mbuo nongc naaic dungx dorng wuov norm nzaangc, maaih deix nongc weic wuov norm nzaangc orqc, norm dorngx aqv. Naaiv yie mbuo naaiv fiev dongh wuov naaic, wuov muc daaih ga'ndiev hnangv liv nor, wuov norm nzaangc nor wuov. Ninh mbuo baac mienh maaih deix naaiv daaih fiev gorngv waac hnangv naaiv, nzaangc naaiv longc mv nangc zuqc. Yie mbuo mv bung naaiv, ninh fiev lungh. Siemc mbi norm, siemc mbi norm nzaangc naaiv, wuov naaic wuov, dauh waac bung mbuo mv bung ninh mbuo hnangv nor nongc nyei orqc. Siemc mbi naaic ninh wuov longc nor, ninh wuov siem naaic longc sin dongh wuov, siem, sin an jienv samv jienv zueiv norm sin wuov oc. Ndo, ndo wuov orqc. Ndo norm, mbi naaic ninh an pih nzaangc aqv, zoux pih nzaangc aqv. Doix yaac mv doix. Ninh mbuo gorngv mbi mbenc wuov norm fai? Mv zeiz, zoux ndopv wuov norm pih aqv. O, wuov norm pih, pih dongh wuov huaax huv huaax pih, pih wuov norm pih wuov. Ninh mbuo ziex norm nzaangc orqc. Yie gorngv baac duqv nor fiev daaih zuqc naaiv fai mv zuqc mv bei, yie mbuo mv bung buatc nor hnangv nor fiev. Yietc dauh sai ong ninh mbuo nongc yietc norm nzaangc ni, buatc naaiv sou nzung naaic. Oix hiuv, yie oix hiuv ganh norm dorngx naaic zien-zien zuqc nongc norm. Waac naaiv, waac naaiv da'gorngv daaih hnangv wuov lorqc. Nzaangc naaic, maaih deix naaic, noic waac naaiv, maaih deix buatc nor fiev wuov, nueiz huaix, nueiz, yaac maaih deix ninh mbuo nongc nueiz nzaangc wuov, li nueiz wuov, longc nueiz nzaangc. O, laengz zingh camv oc wuov. Dauh Wangc Ong aac oc. Ih zanc naaiv yie mbuo zorqv bungv bung nyei nduov, za'gengh daan oc, biangh mienv daan naaiv, mbuo haih mangc nyei mangc nduov liouh fux zoih wuov norm fangx wuov oc. Liouh fux zoih maaih zaux oc, jangx wuov gorx fungx daaih wuov mv buatc maaih cingv. Buatc maaih haaix jangx maaih zaux. Cingv wuov kuaaiv fangx haaix jangx mv buatc maaih nor. Hnangv nor. Yie gorngv daaih mbuo muangx gaax doix fai mv doix oc. Biangh mienv daan naaiv. Tov muangx gaax. Biangh mienv daan naaiv yie mbuo mv bung naaiv yie mbuo daaih zaux duqv nyuonh dongc. Zaux duqv nyuonh dongc kuaaiv liemh ziouv kuaaiv goix nquinc. Zaux kuaaiv liemh ziev mengh kuaaiv goix dinc zinh. Zaux song nzaah song benx song naaiv niangh niangh dinc zaangc yie mbuo. Hnangv naaic hnangv. Maaih jauv baav naaiv maaih aengx song huaa song dorv. Yie mbuo naaiv maaih yie mbuo song nzaah song benx song naaiv niangh niangh dinc zaangc. Hnangv zaux naaic. Cingv naaiv yie mbuo cingv 12 fingx kuaaiv ong oc. Yie mbuo zaux naaic yaac ong, yie mbuo naaic taux biangh ong taux biangh gux yie mbuo zaux mbuo torqv saeng dinc naaiv. Torqv saeng oc, yie mbuo naaiv yie mbuo daaih zaux yangh ziouv naaiv. Hnangv mbuo zaux jaa-fin ziouv nor. Yie mbuo zaux, yie mbuo naaic jaa-fin ziouv naaic daaih yietc juangc zaux yangh ziouv daaih dinc buonv-sin ziouv mouc hnangv. Yie mbuo mv bung naaiv yie mbuo daaih se nuov duqv, zinh ndaangc nuov daaih se zorqv daaih zoux hec mingh beiv daaih zaux yangh ziouv nyei aqv. Kuaaiv buonv-zouv mbuo naaic, kuaaiv jaa-fin naaic, yie mbuo daaih zaux, daaih zaux yangh ziouv nyei, mv baac duqv doix mv doix mv beiv naaiv wuov. Maaih mienh se daaih aengx gorngv camv deix yaac mv beiv naaiv, yie mbuo daaih zaux jaa-fin ziouv daaih zaux fih hnangv nyei. Yie mbuo naaic dorh biangh ong naaic yie mbuo ganh longc dauh aqv. Yie mbuo longc nor wuov, liouh zinh faam lorngh, ziouh sic nyeic nyaanh, lorh sic nyeic nyaanh. Aengx mingh zaux naaic, wuov, mingh zaux naaic torqv saeng dinc naaiv. Yie mbuo naaic, yie mbuo maiv zaux naaic torqv saeng dinc. Yie mbuo naaiv, torqv kuaaiv, yie mbuo naaiv song nzaah song naaic, zaux nzung song nzaah song naaic, jienv siangx. Torqv huaa yangh jeiv, tangx huaa buov muoc, zaux torqv saang jienv siangx. Yie mbuo yaac hnangv nor zaux. Yie mbuo mv bung naaic, yie mbuo daaih zaux, zaux yangh ziouv nyei lorqc. Yie mbuo naaic, yie mbuo mv jauv naaic, yie mbuo yaac torqv biangh ong mbuo deix naaic, yie mbuo yaac daaih zorqv nzaanx nyei, mbuo ganh mborqv jaux naaic gaax. Maaih jauv baav mienh naaic zorqv zingc jaa-fin ziouv. Yie mbuo naaic, yie mbuo zorqv nzaanx nyei daaih gaax haaix dauh ninh gauh, zinh ndaangc wuov ninh gauh nzang deix, gauh hiuv deix haaix nyungc hlaax maaih deix mbuo daaih, ninh daaih zuqc ninh hnyouv gauh ndaauv deix yaac benx naaic zorqv deix. Maaih deix daaih zorqv zorpc jienv jaa-fin ziouv lorqc, mv baac maaih deix aengx zorqv nzaanx deix yaac maaih nyei. Yie mbuo naaiv zorqv nzaanx, yie mbuo ganh longc mi'aqv. O, mbuo maaih waac naaiv naaic, naaiv naaic jienv oc. Ninh mbuo i dauh sai ong zueiz naaiv mbuo mv naaic aqv. Njang hnoi yie mbuo guon maiv mbuo mv dungx naaic oc. O, naaic deix sai ong mbuo wuov ndau wuov, Nyunh Dongh ong, wuov, sai ong mbuo, wuov, sai ong mbuo fingx mv baac wuov ganh zorqv ca'lengc zorqv fai haaix nor zorqv nyei orqc. Wuov, Nyunh Dongh ong naaiv, Nyunh Dongh ong. Nyunh Dongh ong. Deix naaic nyei die nyei gux nyei zoux dongh. Ninh nyei, ninh maa nyei zoux dongh. Mv deix saeng-wangc douh, juon zoi yienh wangc zoi maux. Forng zoih zanc, baengc zoih zeiz, fei zoih mv koux zoih meic, zoih ziangh. Nor ndau wuov dangh tov baeqv aengx doqc bun ninh mbuo muangx oc. Gorngv ndau wuov saeng-wangc hnoi naaiv doqc doqc in. A'jang ndau wuov a'jang naaic ong aac, bungx wuov nqa'haav laai jiex wuov naaiv oc, ขึ้นแชร์หน่อยว่า เดี๋ยวเขาจะอ่านวันดีของแซ่เลี่ยวให้ฟัง แชร์ภาพที่ส่งไปที่ไลน์กลุ่ม Wuov, yie mbuo bun waac daaih hnangv a'jang gorngv nor lorqc, wuov, saeng-wangc douh daaih doix nyei. Ninh juon zoih yienh naaiv wangc zoih maux, forng zoih zanc naaiv baengc zoih zeiz. ไปอีกครับอาจารย์ Fei zoih mv koux zoih meic, zuqc zoih sien yungz zoih youz, dorh zoih fuqv, baaic zoih zeiv, zorc zoih tauv. Gorngv mbuo jiez gorn mbuo nqamv hmeic morngh nor, ninh haic naaiv gu'nguaaic buo taaih, ga'ndiev buo taaih, ga'nyiec yietc taaih, maaih siec louh aqv. Liuz yaac gorngv taux yietv ninh mbuo sipv mienv sipv naaiv naaic, ninh mbuo jiez gorn singv naaic, ninh mbuo daaih singv naaic, ndau wuov za'fin gox. Liuz yietv jiez gorn singv naaic, ninh mbuo mv maaih fiev njiec naaiv oc. Za'fin gox dongh naaiv jiez gorn singv hnangv nor singv naaic, mv maaih fiev njiec naaiv. A'jang ndau wuov อาจารย์ชุมพล naaic taux gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor cingv naaic, wuov ต้นเผิ้ง wuov bung dauh bienh daaih wangc haaix dauh nyei saah gorngv ninh mbuo la'liouh mienh naaiv jiez gorn cingv domh mienv fai cingv za'fin gox naaic, ninh mbuo hnangv haaix cingv. Piangh mienv, jang piangh mienv wuov, sai ong mbuo nyei piangh mienv wuov, ninh mbuo cingv 12 fingx huaav gong huaav muc. Doix nyei oc. Hnangv nor mbuo lunx deix wuov baan maaih haaix nyungc waac naaic nor gaav naaic oc ninh mbuo. Naaic gaax ninh mbuo Yunh Dongh Ong naaic ninh mbuo nor wuov naaic sai ong wuov bung ninh mbuo, ninh mbuo lengc dorng. Yunh Dongh Ong naaic yie mv haih butv dongh naaic yie mv nangc hiuv aqv. Yunh Dongh Ong naaic yie daaih mv butv dongh naaic, yie daaih mv duqv zuotc. Yunh Dongh Ong. Yie haiz yie ganh nyei nza'hmien buonc naaiv haiz zanc ong sipv, ong sipv yaac haiz wuov ninh, wuov cingv, wuov ninh cingv taux dauh jaa-fin gox nor lorqc. Liuz mv baac liuz ndau muoz-doic zuangx zong zuangx zoqv ninh mbuo, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo yaac mv hiuv haic, ninh mbuo gorngv hnangv nor, ninh mbuo daaih cingv faaux zuangx weic wuov, zuangx dorh wuov zuangx weic ong-taaix naaic ninh gorngv, daaih gorngv, daaih luom nzengc aqv, gorngv haaix dauh jaa-fin, daaih mbuo daaih cingv duqv zuqc aqv. Maaih ninh maaih, gorngv mbuo kungx ziangx, mbuo ziangx zuangx mienv lo haaix mbuo nzauh mienv naaic mbuo mv cingv taux mbuo gorn zaangc naaic, mbuo daaih cingv naaic daaih hnangv nor gorngv meih daaih maaih nyungc naaic, maaih baaih lo haaix naaic, ninh daaih cingv wuov, feix jaax gong-zoh daaih ndaangc aqv. O, cingv gong-zoh haac daanh oc. Daanh nzou saeqv. Cingv gong-zoh haac daanh, daaih bieqc jaa-fin, longx, longx nyei, cingv duqv daaih taux, duqv daaih nyei. Gorngv ninh mbuo zaangc daanh baeng naaiv, ninh mbuo daaih oix zuqc cingv naaiv maah. Gorngv mbuo haac daanh baeng naaiv, mbuo mv zeiz jiex zipv jiex wuic naaiv, mbuo mv maaih lamh longc, mv lamh cingv. Jiex hnyangx jiex 14 orqc, ninh mbuo longc wuov, cingv taux mbuo sai-diex, sai-diex ninh mbuo ganh nyei sai-diex gong-zoh orqc, naaic deix dangh hnaangx orqc. Mbuo jiex zipv jiex wuic, haaix mbuo daaih zuqc ziux nyei ganh nyei wuov zong-bei orqc, hnangv nor orqc. Ninh mingh wuov, mbuo domh zinh sieqv muangx mbuo sipv mbuonh lo haaix mbuo cingv gong-zoh, Mv baac daaih wuov deix dorh nyei waac jiez gorn mbuo gorngv mbuo sipv mbuo ndo haaix nyei, mbuo se diex nyei gong-zoh naaiv, heuc ziepc jaaix gong-zoh. Wuov gorngv mbuo sipv mienv nyei gong-zoh haaix daanh baeng fai zaangc daanh baeng naaic, heuc feix jaaix gong-zoh. Feix jaaix gong-zoh. Feix jaaix gong-zoh aqv, maaih mbuo ziouc heng ziouc wangc orqc. Ziouc heng ziouc wangc gong-zoh, gong-zoh. Zaangc daanh baeng maaih. Ong-taaix siou hungh gong-zoh caux naaic wuov sai-diex gong-zoh naaic, ninh mbuo zaux fih hnangv. Gorngv hnangv maaih deix haiz ninh mbuo gorngv huaang yuonh faix dauh, maaih deix yaac gorngv yunh dauh baeqc yunh duqv. Siou hungh buoqc zaangc gong-zoh naaic ninh gorngv zaux feix jaaix gong-zoh, wuov ziepc jaaix gong-zoh, liuz jiex mienh deix zaux fih hnangv nyei lorqc. Mbaengc yaeqv norm dorngx naaic, mbaengc yaeqv joux waac naaic hnangv. Ziepc jaaix gong-zoh caux feix jaaix gong-zoh hnangv, feix jaaix naaiv. Sai-diex gong-zoh caux meih se ziepc jaaix hnangv. Mbuo gorngv buatc fih hnangv, zoux jienv nyei waac. Eix leiz se nduov, eix leiz fih hnangv nyei, waac biaux mv dien, qiex biaux mv dien nor. Biaux dien ziepc jaaix gong-zoh caux feix jaaix gong-zoh hnangv lorqc. Gong-zoh daaih yietc diuc gong nyei oc. Buangh feiv njoux saeng gong-zoh. Buangh feiv njoux saeng gong-zoh, sai-diex gong-zoh. Ninh nyei maaih wuov, mbuo buoqc zaangc nyei gong-zoh, feix jaaix gong-zoh, saeng-yietv ziepc hmz tim buonc suiv ziouc hingh ziouc wangc gong-zoh. Ninh baengc yietv dorngx aqv lorqc. Diex gong-zoh naaic ziepv hiz ziepv weic, sou hiz sou weic orqc. Ziepv qiux suoqv wuic gong-zoh naaic, jiex daaih jiex koiv jiex ziouc jiex winc ziepv qiux suoqv wuic, buangh feiv njoux saeng. Ninh mbuo deix gong-zoh naaic mbuo yietc laanh nyungc jauv, yietc laanh nyungc gong nyei gong-zoh ni orqc. Mbuo sai-diex, mbuo nyei sai-diex naaic ninh jiex daaih jiex koiv naaic ninh oix zuqc mbuo cai baeng mingh orqc. Cai baeng ninh mingh haaix ndau jiex daaih jiex koiv, haaix ndau ninh oix zuqc mingh. Feix jaaix gong-zoh naaic ninh yiem biauv naaic saeng-yietv ziepc hmz tim hungh wuonc suiv naaic mbuo buov hungh, mbuo haaix nyei ziouc hingh ziouc wangc gong-zoh. Ninh maaih naaic goux mbuo, goux mbuo orqc. Wuov ziepc jaaix gong-zoh naaic ninh jiex daaih jiex koiv jiex ziouc jiex winc buangh feiv njoux saeng, daaih hiuv caeqv wangv lo haaix mbuo. Hnangv naaiv sipv mienv naaic meih gorngv wuov fiqv lungh ndau ninh gorngv fiqv tin ziec deic koi loh porx dauv gong-zoh orqc. Wuov siou wuonh zuqc mbaeqv ninh gorngv jiex daaih jiex koiv jiex ziouc jiex winc siou wuonh zuqc mbaeqv gong-zoh naaic ninh hnangv nor, ninh ndiangx nziangx wuov, wuov dueiv naaic meih zoux haaix nyungc miauv jauv, meih gorngv haaix nyungc jauv naaic ninh hnangv nor hnangv lorqc. Gorngv mbuo buoqc zaangc nyei naaic mbuo daaih gorngv ziouc heng ziouc wangc zui mbuo haaix nyei gong-zoh. Se yie baac daaih mv hiuv lorqc, daaih guaih hiuv deix baav daaih hiuv duqv mbu'ziex gorngv mbu'ziex hnangv lorqc. Zinh camv sai ong. Daaih laengz zingh camv oc. Bienh Wuonh Wangc Youz, meih mv maaih waac naaic fai ninh mbuo liouh? Yie tov naaic mv dien ninh mbuo la'liouh nyei, ninh mbuo nyei siec jaapv mienv naaic, ninh mbuo la'liouh nyei naaic, ninh mbuo gorx caux mienh nyei naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei mv nangc fih hnangv naaic, tov ninh mbuo i dauh sai ong gorngv daaih bun ninh mbuo duqv muangx deix duqv nyei fai? Duqv, duqv lorqc, mv nangc fih hnangv baac daaih qiux mv go lorqc. Yie haiz dauh yietc ziepc gorngv liouh nyei siec jaapv mienv naaic, ninh mbuo dauh mienh mingh taux ninh mbuo mv naaic longx, cuotv daaih lorz mv buatc jauv, lorz mv buatc jauv mingh nor nyei, gorx พิเศษ nor nyei. Jaapv mienv naaic se daaih haaix ndau daaih duqv oc, ninh daaih maaih siec jaapv mienv. maaih Zuqc Zong, Miuc Hungh, Haengh Fei, Faam Cing oc. Yietc leiz aengx Zaangc Jaaix, Haac Jaaix. Aengx maaih wuov gorngv mbuo taux guaax dang lo haaix ni maaih daaih douc jouh naaiv, mbuo aengx maaih daaih douc jouh, maaih jaqv, benx hietc jaqv. Hnangv nor. Ninh mbuo gorngv ndau wuov faam miuc feix miuc. O, faam miuc feix miuc naaic naaiv. Naaic miuc hungh oc. Yie mbuo maaih hietc jaqv naaiv. Liemh daaih douc jouh, daaih douc jouh naaic daaih faam cing wuov. Ni yie haiz yietc ziepc ninh gorngv ninh mbuo nyei aengx ganh nyungc nor. Miuc naaic, ninh wuov, cing njiec buonv naaiv nzengc buo miuc hnangv. Yie naaiv yie duqv ninh wuov, Leiz-Zeux mienh, domh Leiz-Zeux naaiv benx Sic Miuc Lienh Zaux Ndorng Waangh Singx Daaix. Hiuv duqv hnangv nor. Wuov, mbuo naaiv liouh liouh haaix naaiv naaiv lorqc ciang nyei naaiv, ninh wuov, Saam Miuc Lienh Zaux Ndorng Waangh Singx Daaix. Siangx Miuc, ninh wuov, domh Leiz-Zeux, naaiv Leiz-Zeux Waanc wuov nyungc naaiv, ninh wuov gorngv Sic Miuc Lienh Zaux Ndorng Waangh Singx Daaix, Singx Nyienh nor. Yie mbuo naaic maaih Bingv Gong wuov jaav maiv yietc ong aqv. Yietc ong maiv maaih. Yie mbuo naaiv, Bingv Gong naaic, yie mbuo daaih cingv mienv naaic, yie mbuo daaih borqv wuov, daaih borqv Zuqc Zong mi'aqv. Yie mbuo naaic Bingv Gong ndaangc naaiv. Bingv Gong naaic, yie mbuo daaih borqv Gong-Zoh. Yie mbuo daaih borqv Gong-Zoh naaiv, yie mbuo gong naaiv yaac duqv daaih. Yie baac dongh naaiv yie mbuo dongh gorngv Faam Cing. Ninh mbuo Bingv Gong daaih ndaangc, naaiv se mbuo Zuqc Zong. Mv baac daaih cingv wuov, daaih fingx Bingv Gong daaih ndaangc oc. Zuqc cingv Bingv Gong ndaangc. Bingv Gong ndaangc. Yie mbuo ndau naaiv yie mbuo haiz ndau daaih sengx mbuo naaiv ninh gorngv cingv Gong-Zoh daaih bieqc nyietv zeic sic zeic Gong-Zoh, orm hiaang daaih zeic se yietv zeic hmz zeic Gong-Zoh daaih, zienh gong zienh muoc zienh naamh zienh nyic zienh zunv zienh zaqv. Hnangv naaic cingv. Hnangv nor nyei. Ninh gorngv nyei, daaih bieqc naaiv, aengx bieqc Zuqc Zong, aengx daaih borqv naaic Zuqc Zong. Naaiv ninh Bingv Gong naaic, ninh maaih jaav mienv. Zuqc Zong ganh ninh maaih jaav mienv. Mbuo bun naaic Bingv Gong naaic hnangv nor cingv dangh aqv. Mbuo Bingv Gong naaic, yie mbuo cingv naaic Zueih Bung Weic. Zueih Bung Weic. Zueih Bung Weic. Dongh Faang Siemv Gong Siemv Muoc, Naamh Faang, Sai Faang, Baav Faang, Siemv Gong Siemv Muoc, Ceng Siangx Dong Faang, Siemv Naamh Siemv Nyic, Siemv Zunv Siemv Zaqv, Naamh Faang, Sai Faang, Siemv Hungh Siemv Muoc, Siemv Naamh Siemv Nyic, Siemv Zunv Siemv Zaqv, Siemv Gaux Horh mbuo naaiv gaux mv sic ziev, Zaqv Gaux Sic lorh naaiv ziangx naaic mi'aqv. Oix tov naaic gaax sai ong mbuo, ndau ninh mbuo gorngv faam miuc fei miuc naaic ninh แตกต่าง haaix nor nor, faam miuc fei miuc aqv. Faam miuc fei miuc naaic, naaic ninh mbuo, yie mbuo naaiv maaih faam miuc hnangv. Fei miuc naaic dongh ndau ninh mbuo domh zoux waanc wuov deix. O, haiz ninh mbuo gorngv fingx baav mienh ninh mbuo dorh jienv fei miuc naaic daaih domh la'zioux dorh oc. Deix domh la'zioux aqv. La'zioux waanc, la'zioux waanc dongh ndau wuov gin fuc waanc yunv wuov fingx aqv oc. Maaih ninh mbuo mv jauv bu longc zoux naaiv, ninh mbuo yaac ganh nyungc deix. Ninh mbuo naaic mv maaih siangx miuc, mv maaih miuc, mbuo gu yietv miuc hnangv. Bu longc zoux. Fu longc zoux. Fu longc zoux. Fu longc zoux. Yangh haiz jiex lunx daaih fu'jueiv. Ninh mbuo mienv naaic, ninh mbuo gorngv buo muoz-sie juangc diuh nqorngv-beu beu oc, bieqc ziev naaic, bieqc ziev naaic ninh mbuo hnangv gorngv oc, buo kang siemc mbi hnangv. Ninh mbuo gorngv buo muoz-sie juangc yietc diuh nqorngv-beu. Ninh mbuo nyei zong-zei hnangv nor, buo longc zeux. Buo longc zeux naaiv hnangv naaic. Buo longc zeux. Buo dauh sieqv juangc yietc norm nqorngv-beu, beu ziangh hoc haaix nor beu laaix. Ninh mbuo gorngv naaic, ninh gorngv naaiv nzaangc. Nzaangc. Hnangv nor naaiv se mbuo aengx maaih waac naaic yie fai mv maaih naaiv, yie aengx linh jienv mbuo mbaih daaih wuov naaic. Eix leiz se ih zanc naaiv ndau wuov mbuo yaac naaic daaih lamh dorng waac naaic oc. Aengx naaic joux mbuo ndau wuov la'liouh domh gorx domh zei mbuo la'haaix. Hnangv naaic naaiv ih zanc naaiv mbuo siang-baan mienh ninh mbuo maaih deix ninh mbuo mingh longc janx-nqox oc, longc janx-auv liuz aeqv, mv zipc zuqc zong aqv. Mv deix naaiv baanh buic nyei jauv caux zei oix ninh mbuo longc jienv mingh fai aqv, mv zipc zuqc zong daaih mv longc baanh buic yaac duqv nyei. Ninh mbuo wuov bun muangx gorngv baac deix. Naaiv mienh naaiv mbuo mv longc baanh buic, dinh hnoi mbuo lorz mv buatc cien-ceqv. Mv zaangc ong-taaix mv baac longc jienv baanh buic mingh. Ong-taaix naaiv zuqc zaangc, mv zaangc meih lorz mv buatc cien-ceqv. I nyungc oc, naaiv ndau wuov Fu'zoih Zaic Ong ninh gorngv, baanh buic yaac oix zuqc longc jienv oc. Ndau wuov zaangc zuqc zong yaac oix zuqc dorh jienv, cingx haih lorz duqv buatc cien-ceqv nor. Mv zeiz nqa'haav ninh bun mbuo benx janx nzengc, mv jauv ganh deix, jauv ganh deix, lorz mv buatc deix dorn. Hnangv naaic nor, ndau wuov dauh daaih wangc gorx Zaic Ong ni haaix nor hnamv? Yie hnamv daaih baac se daaih mbuo nduov gorngv, daaih zuqc mbuo daaih funx, oix zuqc funx jienv baanh buic mingh, cingx daaih gauh zuqc deix jauv mv bei lorqc. Yie funx daaih naaic, mv zeiz naaic mbuo zuqc mbuo nyei, mbuo hiuv mbuo nyei baanh buic hnangv, mbuo fu'jueiv fun-faqv nyei naaic, jiex mingh naaic, o, dorh zuqc aengx benx mienh daaih naaic, mbuo duqv dongh haaix baan mbuo zanc baac lorz mv buatc, mv hiuv naaic. Yie gorngv funx daaih funx jienv baanh buic mingh daaih gauh zuqc deix oc. Yie hnamv daaih hnangv nor. Hnangv nor naaic daaih zuqc gauh maaih deix yietc nyeic. Liuz daaih mv zeiz naaic, dangh naaic zorz zuqc ni daaih mv hiuv naaic, o, meih zoux zuqc caux yie daaih zoux baan fai hnangv nor naaic, ninh mv baac ninh zoux daaih zoux zuqc zoux baan bun mv nangc nqoi. Yie hnamv daaih naaic, se daaih funx jienv baanh buic mingh, zoux janx mv baac daaih lorz jienv baanh buic mingh naaiv gauh, hnangv jaax gauh zuqc jauv dien nor. Dauh dauh nyei waac oc. Liuz aeqv, gorngv taux naaiv ih zanc naaiv mbuo Iu-Fingx naaic yiem nzaanx naaiv biaa norm guoqv oc. Biaa norm guoqv, 10 norm guoqv naaiv, gorngv taux Zong Guoqv, Jaav-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, liuz aengx maaih deix mingh Faac Guoqv, Ing Guoqv la'haaix, maaih deix mingh Australia la'haaix, maaih deix cuotv mingh yiem nduov wuov ziex norm dorngx la'haaix oc. Ih zanc naaiv mbuo la'liouh mienh naaiv longc haaix norm za'eix zoux bun meih mbuo nyei muoz-doic lorz duqv buatc cien, lorz duqv buatc ceqv, cuotv liuz naaiv nduov wuov nzipc zuqc zong nyei jauv, longc baanh buic nyei jauv naaiv, mbuo maaih dieh nyungc za'eix nyei fai? Oix tov porv deix fai zunh deix bun dieh fingx yiem naaiv gu'nyuoz taux jienv duqv fih hiuv oc. Yie naaiv, yie dau naaiv, yie gorngv mbuo banh mbuo Iu-Mienh lorh naaiv, mbuo daaih funx muoz-doic. Liuz naaiv jiex daaih naaiv aengx mbuo zorqv daaih mbuo aengx mangc gaax, mbuo Iu-Mienh yiem zuqc haaix norm dorngx mv baac aengx maaih mbuo fingx mienh nyei fai mv maaih. Gorngv maaih lorh naaiv, wuov deix mbuo zoux muoz-doic nyei aqv. Deix naaiv weic aengx gorngv lorz duqv buatc lorh naaiv, dorh daaih zoux gengh se zoux yietc biauv mienh. Mbuo ganh nyei juangc cien juangc ceqv nyei mienh aqv. Lorh naaiv funx daaih gorngv mbuo haih lorz duqv naaiv, hnangv naaic baac gauh longx jiex. Hnangv ninh gorngv wuov, sienx Yesu mbuo yaac daaih zuqc funx Iu-Mienh, sienx Tin-Hungh yaac daaih zuqc, wuov hung yaac daaih sienx daaih weic Iu-Mienh lorh naaiv. Funx daaih naaiv mbuo daaih weic Iu-Mienh nzengc aqv. Mv baac mbuo zuqc aengx maaih, aengx lorz fatv jienv daaih lorh naaiv, mbuo se lorz fingx oc. Mbuo lorz fingx, mbuo lorz fingx naaiv aengx gauh fatv. Mbuo daaih mbuo Iu-Mienh deix naaiv se daaih weih, wuov daaih weih gorx-youz nyei aqv, mv baac mbuo aengx lorz naaiv juangc diex juangc maa nyei mienh maah. Hnangv nor naaiv yie funx daaih se baac daaih zuqc horpc nyei. Wuov gorngv yiem Zung Guoqv, Việt Nam, Meiv Guoqv, Laauv Guoqv, Taiv Guoqv haaix nor, Baac Guoqv haaix nor se daaih weih maaih hnangv nor. Nziang-hnyangx wuov, wuov dauh wuov daaih wangc daaih yiem daaih latv, mv baac ninh daaih taux Zung Guoqv daaih oc, ninh daaih lorz Liuz mienh wuov baac daaih longx hnyouv nyei. Zung Guoqv daaih lorz liuz naaiv aengx daaih taux naaiv se aengx zuonx tengx maaih dauh daaih wangc nor, ninh mv baac daaih liuz daaih wangc. Aengx daaih taux naaiv daaih lorz buatc yie mbuo daaih, o, mbuo baac weih daaih douz deix mienh daaih aengx caux juangc zuqc mbuox daaih, ninh daaih aengx taux naaiv daaih lorz taux yie mbuo baac longx hnyouv haic lorqc. Se longx nyei oc. Yiem haaix dorngx baac mbuo se daaih muoz-doic naaiv daaih hnangv nor. Yie ganh naaiv yie haiz dien ndau wuov หมอป่า mbuo ninh mbuo loc bungx cuotv wuov Facebook oc, gorngv se la'liouh muoz-doic yietc hnyangx zoix buangh nzunc doic mingh wuov beiv hnangv gorngv Samv Bumv muoz-doic mingh lorz Don Tengh muoz-doic, Don Tengh muoz-doic daaih lorz Samv Bumv muoz-doic naaiv deix gouv naaiv gorngv deix bun mbuo muangx duqv nyei fai maaih hnangv haaix daaih? Deix gouv naaic daaih, mbuo gorngv beiv taux oc, loz-hnoi naaic daaih, mbuo yietc norm liouh naaic hnangv ninh gorngv nor, yietc norm liouh naaic paaiv fingx daaih nduqc norm fingx hnangv. Loz-hnoi daaih mbuo daaih weih gengh juangc ong-taaix daaih. Nor naaiv ih zanc naaiv se gorngv daaih leih go daaih meih yaac lorz mv buatc yie, lorz mv buatc meih. Ih zanc yie lungh ndiev se daaih mbuo gorngv deic-bung taux baengh daaih meih yaac haaix ndau jauv yaac tong nzengc, meih lorz duqv buatc yie, lorz duqv buatc meih, mbuo se daaih yietc hnyangx lorz nzunc muoz-doic nziaauc hnangv nor. Naaiv funx daaih baac se daaih longx nyei naaiv, yie mbuo naaiv hnangv nor hnamv naaiv maah. Naaiv norm za'eix naaiv ziangh haaix jiez gorn maaih daaih? Oix hiuv gorngv naaiv norm za'eix naaiv ziangh haaix jiez gorn longc daaih? O, norm za'eix naaiv mbuo se daaih gorngv, mbuo ganh hnamv zuqc daaih doz deix mienh nor naaiv se daaih lauh mv buatc doic mbuo aengx ih zanc naaiv leih daaih ziex doic mienh. Ninh ong-taaix mbuo daaih lorz mv buatc doic, daaih mbuo se aengx gapv hnyouv siang daaih, se daaih aengx lorz domh nzoih aengx gorngv duqv deix mienh se daaih domh nzoih gapv hnyouv daaih nziaauc, se daaih mv maaih hnyouv zoux hnyouv mv baac se daaih domh nzoih daaih yietc buangh hmien nziaauc, gorngv waac nziaauc, buatc dangh liuz naaiv hnyouv gauh longx deix nyei. Hnangv nor mbuo maaih zongh zei lo haaix nyungc naaic mbuo se gorngv daaih muangx gaax hnangv ih zanc naaiv guangc daaih lauh daaih nor naaiv baanh buic lo haaix naaic mbuo yaac haih, maaih deix haih tiuv, maaih deix haih guangc. Liuz naaiv se mbuo yietv lorz buatc naaiv mbuo se aengx duqv naaic baan daaih aengx, o, zanc se daaih hnangv nor, haaix dauh yaac tiuv zuqc norm dorngx fai haaix dauh daaih longc hnangv loz nor fai daaih weih muoz-doic naaiv maah hnangv nor. Wuov mienh gorngv daaih domh doic meih jangx yie jangx meih nyei hnangv naaic. Zoux mienh muoz daaih zoux muoz-doic hnangv naaic lorqc. Se hnangv naaic funx buangh muoz-doic naaic, funx ziangx ziangh hoc nyei fai gorngv yietc hnyangx naaic longc ziangx hnangv norm hnoi fai haaix zanc bieqc naaiv haaix zanc mingh? Norm dorngx naaiv mv maaih gorngv funx ziangx ziangh hoc hnangv nor lorqc. Mbuo ganh haiz hnangv norm ziangh hoc mbuo mingh duqv, mbuo tormv, gorngv mbuo mingh lorz ninh mbuo fai ninh mbuo lorz mbuo naaic, mbuo hnangv norm ziangh hoc mbuo tormv, mbuo ganh natv daaih mv gorngv haaix dingc dongh haaix norm hnoi lorqc, haaix nyungc zipv mv gorngv aqv. Se daaih mbuo ganh natv daaih mingh buangh yaac mv benx nyungc. Hnamv daaih hnangv nor hnangv lorqc. Mbuo daaih, mbuo benx กำลังใจ haaix hnangv nor, hnangv nor. Ih zanc naaiv oc, ih zanc naaiv se yie mbuo daaih taux naaiv Samv Fuqv deic-bung se haiz taux la'liouh nyei la'piev, naaiv dauh piev baav laanh naaiv oc. Baav laanh la'piev naaiv nor, mv hiuv duqv nduov, la'liouh yiem Donv Tengv wuov bung haiz jiex nyei fai? Baav laanh maaih jiex mv dauh la'piev nyei fai? Mv nangc hiuv aqv. Zinh ndaangc nyei haav? Zinh ndaangc wuov. Orv, zinh ndaangc naaiv. haiz nyei lorqc. Haiz mv baac daaih loz-hnoi wuov yaac mv maaih jauv oc. Daaih nyei mv baac maaih hiuv duqv maaih mienh muoz yiem Zong Buv nyei, mingh taux mangc. Hnangv nor, m'bung buatc maaih dauh la'biev, m'bung nduov Gan Zai Laangz, Gan Zai Laangz. M'bung naaiv, nduov ninh mbuo zinh ndaangc daaih weih juangc nor, ninh mbuo dangc wuov jauv wuov, piev kuon mbuo wuov, piev kuon piev linh mbuo naaic, daaih mbuo m'bung naaiv daaih juangc naaic hnangv. Naaiv, laengz zingh oc, nduov wuov, mbuo mbaih daaih nyei waac naaic se lamh nzengc oc. Liuz aeqv, mbuo i dauh domh zaih ong caux nduov wuov Bienh Saeng Waac yiem Janx-Laauv wuov dauh domh gorx, Bienh Gorx, caux nduov wuov Bienh Wuonh Zou fin-saeng oc. Mbuo mv maaih waac naaic ninh mbuo fai maaih nyei maaih naaiv naaic ndaangc oc. Naaiv ninh mbuo yaac aav dangh zuqc hitv buonc aqv. Naaiv naaic naaiv wuov, mangc gaax ninh mbuo naaiv, la'bienh wuov jauv lo haaix naaiv fai ninh mbuo nyei zong-zei lo haaix nyungc mangc gaax, se daaih aengx tov ninh mbuo aengx ganh naaiv liouh nyei gorngv naaiv ninh mbuo nyei zong-zei lo haaix naaiv se daaih aengx bun mbuo aengx อธิบาย bun deix zuangx mienh hiuv oc. Mbuo se daaih meih hiuv deix nyei, hiuv deix meih nyei, se daaih tov ninh mbuo aengx gorngv deix bun muangx yaac duqv nyei. Bienh Saeng Waac gorx ndaangc oc, maaih waac naaic nyei fai? Naaic hnangv jangv yie gorngv nor, naaic gaax ninh mbuo yaac maaih ความคิด hnangv nor oc. Mbuo domh nzoih mbuo Iu-Mienh maaih ความคิด daaih hnangv mbuo aengx haih lorz duqv gapv doic. Gorngv maaih ziangh hoc nor, yie se gorngv deix dien muangx. Bienh Saeng Waac gorx gorngv maah. Maiv maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc naaiv yie camv diqv dien ga'nyiec norqv nyei wuov bun muangx nyei wuov. Longx nyei lorqc, longx nyei. Nyei hnoi maaih i buo baan naaiv yie mv duqv caux sum da'yietv daaih mbuo gox deix yaac la'kuqv dien mingh liuz da'nyeic daaih yaac norm hnoi yie ziangh hoc yaac mv nangc maaih haaix nor. Mv baac yie nqa'haav yie zorqv wuov video daaih muangx nyei oc. Yie daaih muangx nzengc nyei. Dongh wuov dauh hnangv gaax Jiem Fin gorx oc, wuov la'bungx mienh oc. Ninh benx hmuangx taux mbuo naaiv, uix naaiv, ndaangc mbuo yaac mv duqv เรียงลำดับ daaih gorngv meih naaic dongh haaix buic, yie dongh haaix buic naaic, liangx jienv daaih naaic, yie baac buatc longx nyei daaih wuov zinh ndaangc mbuo mv duqv, daaih naaiv daaih mbuo zoux mv duqv mborqv norm dorngx naaic. Ninh benx gan gorngv bun mingh youh ong gorqv maaih gaax nor. Mbuo liangx duqv norm dorngx daaih liuz, nyei youh ong dorh youh ong mingh benx fun heuc hnangv haaix yaac maaih nyei. Mv baac yie gorngv norm dorngx se heuc hnangv haaix mbuo mangc daam hnyangx-jeiv heuc hnangv, mv baac longx nyei nyungc wuov. Norm dorngx naaic se zinh ndaangc mbuo gorngv meih naaic da'yietv buic, da'nyeic buic, da'faam buic nor oc, mbuo zuqc hiuv norm dorngx liuz, norm dorngx la'buatc naaiv ih zanc gorngv heuc mbuo zoux mingh naaic, mbuo jiex hnangv naaic. Naaiv naaic nor, gorx hnamv cuotv gorngv se mbuo buatc gox naaic hnyangx liuz buatc gox naaiv heuc gorx aqv. Eix leiz se baanh buic naaiv se mbuo liouh daaih mbaih mbuo ganh nyei biauv zong, mbuo ganh nyei nduov wuov juangc zouv juangc jauv mienh oc. Hnangv gorngv benx ga'nyiec fingx fai benx ga'nyiec bungh nor, mbuo daaih naaic gorx naaic youz naaic, longc nduov wuov seix hnoi zoux gorn naaic hnyouv zaangc. Liuz wuov aengx korc, mv baac yie mv duqv taux luomv taux mbuo liuz naaiv yietc zungv, mv baac yie gorqv muangx nyei, muangx naaic video nyei liuz, dongh wuov mbuo fu sum Leiz Fingx wuov oc. Leiz Fingx wuov, ndau Leiz I Yunh domh gorx taux wuov Leiz Yauh Cong domh gorx ninh mbuo gorngv taux loz-hnoi mbuo mv fingx longc wuov fingx mv duqv, haaix fingx longc haaix fingx mv duqv naaic oc. Norm dorngx naaic, Ih zanc naaiv maaih fin njiec gorngx daaih liuz ninh mbuo heuc longc hnangv nor. Maaih mienh njiec longx jienv nangv yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung, yiem wuov Bi, yie gorngv benx ninh mbuo wuov คริสต์ศักราช wuov ปี 2013 naaic maaih fin njiec mbuo mienh nyei wuov 85 hnyangx gorqv, 85 fai 85 laeh norm hmz naaic yie la'kuqv deix yaac. Liuz maaih fin njiec daaih mbuox mbuo Iu-Mienh, gorngv heuc mbuox mbuo Iu-Mienh zoux longx nyei jauv, liuz heuc mienh Iu-Mienh fiou fin nyei jauv, liuz mbuox taux mbuo Iu-Mienh oix zuqc haav douc, oix zuqc saangv norm miuc daaih bun mbuo Iu-Mienh duqv wuov รำลึก taux mbuo mienh nyei loz-hnoi ong-gux nor ni. Hnoi mbuo คณะกรรมการ yietc zungv liemh รวม haav Janx-Taiv รวม Nyeic Guoqv รวม wuov jiex Zong Guoqv lo haaix, ndau guoqv nyei yietc zungv dangc maaih คณะกรรมการ nzengc liuz, oix zuqc liepc norm miuc. Norm miuc naaic se mbuo oix zuqc heuc gorngv mbuo, mbuo gorngv Bienh Hungh Lingh Miuc mv baac mbuo gorngv mbuo nyei miuc nor, mv bun gorngv gorngv ninh mbuo nyei fai meih mbuo nyei fai yie mbuo nyei miuc naaic mv bun gorngv. Oix heuc gorngv taux mbuo nyei miuc. Mouz dauh mienh gorngv mbuo nyei miuc nor, mouz dauh mienh gorngv nzengc. Liuz nor, naaic fin nyei waac gorngv daaih oc. Liuz zuqc hnoi mbuo saangv norm miuc naaic faaux daaih bun mbuo yietc zungv zuangx 12 fingx Iu-Mienh. Mv gorngv mbuo yangh siang-jauv loz-jauv haaix dauh binc naaic benx mbuo gapv fiem nyei dorngx hnangv, gapv eix nyei dorngx hnangv. Liuz norm miuc se benx kuv duqv wuov mbuo รำลึก taux mbuo nyei loz-hnoi ong-gux nyei jauv hnangv norm dorngx naaic. Liuz nor se jangx gorngv taux wuov leiz-leiz wuov oc, leiz-leiz naaic loz-hnoi zanc dauh leiz fin naaic ninh benx fin yaac ninh njiec daaih gorngx wuov dangc saqc ging ndau wuov ninh mbuo heuc Fuqv Hin nor. Liuz ninh gorngv taux deix jauv naaic, mbuo ganh nyei yaangh mienh mbuo ganh zengx daaih hnangv, ninh mbuo yiem gen naaic mv maaih. Liuz dongh zanc doz dauh fin leiz-leiz mienh naaic, gorngv ninh longc wuov la'bienh auv naaic wuov. Doz zanc dauh leiz fin naaic njiec daaih gorngx aqv. Liuz heuc mbuo zuangx 12 fingx Iu-Mienh gorngv dangh sux dangh nor liuz ih zanc naaic, mbuo duqv liepc norm miuc faaux daaih liuz maaih naaiv 10 dauh sai mienh, liuz duqv fiev naaiv sien mengh biuv, sien jiex nzengc aqv oc, sien jiex nzengc aqv. Dongh wuov 80 hnyangx, janx 2015 wuov hnyangx wuov, zih hlaax 16 wuov hnoi mbuo duqv jiez gorn jiex norm miuc daaih liuz mbuo koi njang horc fangx, koi njang horc hnyangx liuz, duqv sien nzengc aqv oc. Deix jauv mbuo sien nzengc aqv. Mv gorngv mienh longc janx, janx longc mienh, mv fingx longc wuov fingx mv duqv naaic, deix naaic mbuo sien nzengc aqv oc. Gorngv mbuox yietc zungv bun mbuo Iu-Mienh duqv hiuv. Liuz sien naaic nor, ih zanc ninh mbuo koi norm wuov yinh naaic, horqc dong sai naaic maaih naaiv nyei dangc Guei Fongc, yiem Singapore mienh, ninh gorqv zoux wuov dangc zou nyic lorngh nor. Liuz jiex daaih maaih naaiv nyei horqc zaangv sai naaic maaih naaiv Waanc Fin, yiem naaiv Hueiv Sai Mborqv Gauv, yiem Don Tongv Mborqv Gauv. Liuz jiex daaih maaih naaiv nyei M'Guqv sai, M'Guqv sai maaih naaiv Bienh Wuonh Fuqv. Liuz jiex daaih maaih naaiv nyei ninh mbuo wuov ziouc eix luoqc weic zungv mbuo zuangx 12 fingx Iu-Mienh nyei eix luoqc naaiv maaih biei dauh sai, maaih dangc Guei Fongc, dangc Fuqv Zanx, dangc Zanh Nyaanh, Zeuz I Seng. Guei Fongc yiem Singapore, dangc Fuqv Zanx yiem naaiv Hueiv Sai Mborqv Gauv, Zeuz Zanh Nyaanh yiem Singapore, Zeuz I Seng yiem, Zeuz wuov, Zeuz I Seng fai, I Seng yiem Don Tongv Mborqv Gauv. Liuz deix naaic ziouc mbuo yietc zungv zuangx 12 fingx Iu-Mienh nyei eix luoqc. Liuz jiex daaih sien mengh sai, sien mengh biuv, sien mengh sai naaiv longc naaiv nyei Zeuz Yunh Cen sien nzoih nzengc mbuo mv deix 12 fingx Iu-Mienh haaix fingx longc haaix fingx youc duqv nyei mv deix jauv naaiv. Liuz aengx maaih wuov Cuei Diqc sai longc i dauh, naaiv longc maengx Janx-Taiv nyei sai oc, longc wuov zaih linh fai dangc zaih linh yiem bangc mangc oc. Aengx longc wuov zeux cic cing nor, yiem bangc kaah ninh heuc hnangv jangx zeux cuiv diqc sai naaiv ninh baac mbuox la'kuqv dangh aqv. Liuz gorngv diqv dien wuov zinh zeiv naaiv mbuo maaiz zanc deix mbuo nyei sienh mengh biuv deix zuiz naaic, zeih maa dorngh naaic longc 160 dorngh, zeih maa gunx, zeih gunx longc 160 gunx oc. Liuz norm yinh wuic naaic mbuo mienh naaic loz gorngv mbuo Bienh Hungh zei mbuo Iu-Fun naaiv zei ndortv naanc haic, Bienh Hungh zei ndortv naanc haic. Mv maaih mienh tengx ninh ceu cuotv deic nyuoqc lo haaix, maaih zuiz lo haaix nor. Ih zanc yiem norm hnyangx naaic, bengh sien hnyangx naaic, mbuo duqv ceu cuotv nzengc nyei oc. Mbuox mbuo zuangx 12 fingx Iu-Mienh bengh sien hnyangx zih hlaax 16 wuov norm hnoi, mbuo duqv ceu cuotv nzengc Bienh Hungh mbuo i hmuangv, Guh Hungh taux wuov Dorngh Hungh deix naaic ceu cuotv nzengc. Naaiv Guh Hungh wuov, mbuo longc zuqc zeih maaz naaic 1000 dorngh, longc zuqc zeih gunx naaiv nyei 500 gunx, longc zuqc jiem-faang nyaanh faang naaiv 1000 doix, yietc norm faang gu'nyuoz maaih i doix wuov jiem-korx nyaanh korx. Liuz maaih wuov Dorngh Hungh taux wuov Baengh Hungh naaic tengx ninh mbuo ceu deic nyuoqc cuotv nzengc. Maaih naaiv nyei zeih maaz 500 dorngh, zeih gunx 500 gunx, jiem-faang nyaanh faang maaih 2000 doix norm faang. Liuz aengx tengx naaiv nyei wuov loz-hnoi ninh mbuo gorngv gouv mbuo maaih doc nor orqc, doc taux wuov Jiu Hungh nor fai maaih diuh naang tengx ninh mbuo cuotv daaih wuov. Liuz mingh tengx ninh mbuo cie deic nyuoqc cuotv maaih 2000 dorngh taux 500 gunx, 2000 doix naaic jiem-faang nyaanh faang oc. Mbuox nzengc zungv mbuo mienh duqv hiuv naaiv mbuo cie cuotv nzengc yaac norm miuc naaiv mbuo nyei 12 fingx Iu-Mienh miuc. Liuz maaih wuov Mbaengx-Zing naaic loz-hnoi naaic ninh cuotv daauh dangh ninh wuov ninh mbuo daix ninh daaih liuz mingh dorh mingh hiuv jienv la'bieiv-baengh nor fai haiz gorngv gouv wuov orqc. Ninh norqc mv duqv cuotv naaic, maaih deix Mbaengx-Zing mingh mangc duqv taux ninh hnangv, mv maaih nyungc mangc duqv taux ninh aqv. Liuz ninh aengx tengx naaic Mbaengx-Zing ziec Mbaengx-Zing nyei wuov en-zingh 2000 dorngh zeih maaz, 1000 dorngh zeih maaz, 500 gunx zinh zeiv, jiem-faang nyaanh faang maaih 1000 doix. Liuz se naaiv gorngv mbuox yietc zungv bun mbuo diuh Iu-Mienh duqv hiuv gorngv naaiv Bienh Hungh nyei jauv yietc zungv Baengh Hungh, Dorngh Hungh deix naaiv mbuo tengx ceu deic nyuoqc cuotv nzengc daaih oc. Liuz wuov norm Guh Hungh wuov ninh gorngv mbuo nyei Bienh Hungh mingh ngaatc mingh nqorngv. Liuz mbuo gorqv tengx ninh gapv jaan daux mbungv daaih mingh zangx nzengc yaac suiv dorngx lorz dorngx zangx nzengc yietc zungv naaiv mbuox daaih nyei jauv sic lorqc zoux hnangv naaic oc. Mv zeiz mbuo ganh yaangh mienh zoux liuz se mbuox yietc zungv mbuo zuangx mienh duqv hiuv. Naaiv fin njiec daaih gorngx jienv mbuox jienv mbuo zoux zinh zeiv mbu'ziex haaix nyungc mbu'ziex naaic se naaiv gorngv deix bun mbuo duqv hiuv. Naaiv yie gorngv ndaauv deix nyei hnangv nor. Liuz jangx zuqc wuov mbuo muangx yietc baav baan naaic nor, ninh mbuo nyei hnoi mbuo ประชุม wuov leiz wuov, wuov fingx wuov gorngv taux mv fingx loc wuov fingx mv duqv. Liuz ninh gorngv, o, naaic maaih sieqv nzueic haic, ninh gorqv norqc mv duqv longc fai naaic, yie naaiv mingh naaic, weic gorngv mbuo sien nzengc oc, naaiv dorngh lungh oc, maaih 10 dauh sai oc, zungv aac, se naaiv gorngv mbuox duqv hiuv hnangv hnangv nor hnangv. Se laengz zingh oc. Gorngv se ndaauv nyei muangx daaih norm maaih i maengx daaih duqv nzengc. Duqv nzengc nor, mbuo aengx gaux zinh mangc naaiv video oc, Bienh Saeng Waac Gorx ninh dorh duqv wuov waac daaih zunh bun mbuo muangx. Gorngv se mv buov jauv ninh mbuo duqv daaih mienh daaih. Gorngv gaax mienh tov bieqc daaih yie mv mangc, mbuo duqv bieqc naaic gu'nyuoz mv bieqc mbe mv hiuv oc. Bieqc nyei oc, bieqc nyei duqv wuov. Yaac laengz zingh oc. Se lengc jeiv nyei tengx yie mbuo daan sin mienh aqv, lamh hnamv camv deix aqv. Se haaix fingx longc haaix fingx yaac duqv nyei, mienh longc Janx yaac duqv nyei, Janx longc mienh yaac duqv nyei. Ndaangc wuov deix gorngv taux mienv nyei jauv nor, mbuo yaac mv haih hiuv oc. Lengc jeiv nyei nqa'haav laai deix bieqc joux nor, muangx duqv bieqc normh zanc houc. Laengz zingh camv. Yie tov naaic deix wuov Saeng Waac Gorx ninh, wuov ih zanc naaiv suonc mangc nzuonx daaih ziex dorh mienh naaic mv hiuv duqv gorngv yietc gunx zeiv naaic mbu'ziex meih tov meih qiex jaeng daaih mbuox naaiv mbuo naaiv. Ih zanc naaiv mienh gorngv zeih gunx naaic ninh mbuo suonc mangc naaic, Maiv hiuv, hiuv nyei zoqc naaiv ceix meih aengx tov meih, meih mbuo jaauv nyunc naaic gorngv maaih mbu'ziex gunx zeiv naaic se yietc gunx naaic hnangv nor zoux naaic, tov meih qiex jaeng daaih bun mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh maaih yiemc. ส่วนมาก ninh gauh mv hiuv nor maah, hiuv nyei zoqc naaic se tov mbuox yietc gunx naaic yaac mbu'ziex nyaanh mbu'ziex zeiv. Bienh Saeng Waac Gorx haiz nyei fai oc? Haiz nyei benx, haiz benx. Liouh dauh wangc naaic gaax gorngv nduov wuov, yietc gunx zeih maaz zeih gorngx naaic, hnangv haaix funx, hnangv haaix zaauv. Ih zanc nyei lungh ndiev ninh mingh wuov mienh ส่วนมาก jaax mv hiuv nor maah, se daaih yietc gunx naaic mbu'ziex, hnangv nor zoux mbu'ziex zeiv naaic, tov naaic gaax, daaih bun yietc zungv lungh ndiev zungv hiuv. Saeng Waac Gorx haiz waac naaic nyei fai? Nduov wuov naaic, yienc dau nyei fai oc? Hnangv yie tov wuov Saeng Waac Gorx ninh mv haiz naaiv tov wuov fu'zoih tengx dau mangc gaax ninh bun mienh camv dauh hiuv deix. Mbu'ziex maaz, mbu'ziex gorngx zeiv. Yaac gorngv zeih gunx naaic, ih zanc naaiv mienh gorngv, ninh mbuo naaic gorngv porv deix bun zuangx mienh muangx gaax gorngv deix naaic haaix nyungc eix leiz. Ninh yietc gunx naaic se hnangv ninh yietc lapv nyei baeqc nyeic hnangv, buo lapv nyei baeqc yietc gunx nyei maah. Naaic funx zeih gorngx fai funx dangh baeqc yietc nyei se daaih funx yietc gunx. 360 gorngx aqv, funx yietc gunx haac. Hnangv nor. 360 funx yietc gunx maah. Mbuo zanc naaiv mienh maaih deix naaic ninh gorngv, Ei, zeih gunx naaic hnangv nor funx, se mbu'ziex zeiv daaih funx yietc gunx naaic, mbuo mienh naaic ส่วนมาก jaax mv hiuv. Yie oix tov naaic bun zuangx mienh yietc zungv bun nzoih hiuv naaic, se daaih tov wuov dau bun mienh camv hiuv ninh naaic. Dau gorngv nyei oc. Hnangv nor gorngv 1000 gorngx, 1000 gorngx naaic maaih mbu'ziex. 1000 gorngx. Kungx dau saaiv dau biei kungx saaiv daaih kungx mangc hu gauh naaiv. Saaiv yietc baeqv, baeqv saaiv ziepc nyei maaih 1000 gorngx. Gunx naaic se gorngv 120 gorngx naaiv benx yietc gunx. 120 gorngx maaih buo lapv, buo lapv. 360 gorngx daaih funx yietc gunx hnangv nor. Deix nyei saah hnangv nor ยืนยัน. Hnangv ninh nongc 1000 funx naaic, 1000 funx naaic maaih 10 lapv. 1000 gorngx 10 lapv, 10 lapv. Buo waanc juqv cin. Buo waanc juqv cin gorngx. Buo waanc juqv cin gorngx daaih benx ziepc, benx 1000 baeqv gunx hnangv zanc naaic. Se ninh mbuo yiem naaiv gu'nyuoz yiem maaih Bienh Wuonh Wangc caux Bungx Zanh Longh i dauh youz naaiv, ninh mbuo muangx liuz ninh mbuo zipv duqv zuqc aqv. Yie mbuo mv deix naaiv baeqc bungx nziaaux deuh hnangv oc. Se laengz zingh camv deix waac mbuo aengx zunh hiaangx mingh bun nqa'haav baan siang-mienh la'haaix ninh mbuo yaac duqv siou jienv dorh mingh muangx oc. Ih hnoi nyei waac naaic nor se naaic gorngv mbuo yaac aengx tov, naaic liuz aengx tov oc, aengx tov mbuo i dauh sai ong gorngv joux liouh nqaang waac bun mbuo diuh-fun iu-faqv liouh dorh mingh longc oc. Zoux benx nduov waac-buang waac-ceix fuqv nyei buonc yaac duqv oc, fai waac-kuinx yaac duqv nyei. Mv gunv mbuo hnyangx-jeiv 60 ong jiex mingh ziepc zangv buangv baac se mbuo nyei waac ninh haih liouh duqv aengx mingh ndaauv hingv, njaaux deix liouh deix liouh nqaang waac bun yie mbuo oc. Naaiv, Fu'zoih, Liouh Fu'zoih, daaih mienh gorngv ndaangc oc. Ninh gorngv bun nduov lorqc hlo gorngv ndaangc oc. Meih hnyangx diqv gauh gox deix hnangv jangv ninh mbuo gorngv naaiv, zoux zoux gorx naaiv, meih hnyangx diqv gauh hlangv bienv naaiv, meih gorngv ndaangc maah. Baamh zuic naaiv yie gauh hlo lorqc, mv baac meih aengx gauh cuotv seix ndaangc bienv, meih gorngv ndaangc maah. Ninh mbuo naaiv yaac mv mingh biaux ndau oc. Gorngv mv baac mbuo zorqv gorngv lorqc, mbuo se gorngv, ei mbuo mienh mbuo, mbuo bung mienh mbuo buangh zuqc doic sun daaih, weic cien-ceqv dauh dauh yiem longx, dauh dauh yiem duqv nyanc. Maaih gorngv dorn-jueiv fun-faqv sun daaih, bun ninh mbuo hlaax hingv hoqc duqv fai, hoqc duqv cong-mengh, duqv mangc lungh ndiev jauv mingh gauh camv. Ih jaax lungh ndiev naaiv dongh nyanc dongh hopv yaac mv zeiz zoux ndeic zoux zong aqv. Corc haaix zong daaih bieqc ndiev mungv zaangc nyei camv hnangv. Gorngv jiex mbuo mienh muoz yiem go, mienh yiem go mv baac hnyouv yiem fatv naaiv nyungc se daaih lomh nzoih mv hiuv deix, se baac hnyouv longx aqv. Maiv haaix nor gorngv longx. Nor laengz zingh nduov Liouh Zoih, Liouh Fuqv Zoih daaih ong oc. Se mv gunv mienh yiem go mv baac hnyouv yiem fatv, maaih naaiv se mbuox taux deix muoz-doic. Laengz zingh camv oc. Jiex mingh se nduov Liouh Daaih Wangc domh sai-gorx oc, tov gorngv deix liouh nqaang waac. Yie mbuo liouh jienv zoux fuqv zoux loqc biaux deic-bung. Mv haih gorngv hnyouv lorqc yie baac, se daaih gorngv ih zanc naaiv daaih ประชุม se daaih ih zanc naaiv maaih naaiv หมอป่า daaih gorngv heuc taux ประชุม se daaih haaix nor zoux yie yaac daaih mv haih zipv mienv camv. Daaih gorngv mbuo nyei Iu-Mienh nyei heh douh lo haaix naaic mbuo yaac zuotc mv nangc duqv gorngv naaic, daaih zoih mbuo, daaih sengx mbuo naaic, mv duqv kungx naaic, zanc se daaih หมอป่า heuc yie daaih bieqc daaih caux ประชุม se daaih gorngv taux mbuo nyei guei gi oc, mbuo nyei wuov nzipc torngx, mbuo nyei wuov baanh buic lo haaix se gorngv taux deix baav naaiv zoux mienv nyei jauv, yie yaac daaih mv nangc hiuv duqv naaic, se daaih gorngv deix mbuo naaiv naaic gorngv se daaih gorngv daaih, se daaih meih mbuo nqa'haav baan mienh domh nzoih muangx liuz se daaih gorngv nzipc torngx oc. Nzipc torngx se daaih gorngv wuov domh nzoih mbuo Iu-Mienh se daaih yietc zungv oix zuqc domh nzoih dongh hnyouv daaih, meih jangx yie jangx meih, hnangv gorngv jangx wuov naaic daaih gorngv heuc naaic gaax zoux hnyouv ga'naaiv yaac aengx ih zanc aengx yietc hnyangx lorz doic, lo haaix nziaauc naaic hnangv nor naaic, o, benx zuqc ninh mbuo daaih gorngv wuov, mbuo oix zuqc nzipc torngx mbuo nyei mienh muoz yiem haaix ndau go daaih mbuo leih doic go daaih se zanc mbuo se hiuv duqv maaih jauv lo haaix taux mbuo haih ติดต่อ duqv taux mbuo se daaih yietc hnyangx mingh nziaauc baan, maaih haaix nyungc mbuo se caangh laangh se daaih yietc zungv domh nzoih mbuo nyei guei gi hnyouv hnangv nor, mbuo daaih domh nzoih hiuv domh nzoih Iu-Mienh se daaih maaih deix daaih mv caux mbuo juangc zuqc dongh zei yaac se daaih oix zuqc muangx daaih gorngv liouh jienv ov jiex liuz nor gorngv yie mbuo ninh mbuo haaix nyungc nyungc mienh nyei dongh zei yaac hnangv nor, ninh mbuo zoux mienv hnangv nor, ninh se daaih domh nzoih muangx, muangx liuz se daaih domh nzoih jangx jienv, mbuo ndoh loz-hnoi zoux daaih maaih deix yaac se ih zanc maaih deix peux nzengc nyei lorqc, maaih deix peux, maaih deix se daaih ei duqv loz-hnoi, se daaih ih zanc gorngv nzipc torngx orqc, nzipc torngx se daaih mangc mbuo nqa'haav baan se daaih aengx domh nzoih aengx nzipc jienv mingh, se daaih buang gitv yietc zungv domh nzoih muangx liuz, gorngv duqv zuqc domh nzoih longc, gorngv mv zuqc se daaih hnangv nor gorngv nor ban nqoi se daaih gorngv daaih buangh gitv mbuo yietc zungv domh nzoih mbuo Iu-Mienh se daaih yiem haaix ndau, haaix norm guoqv yaac se zeix daaih, zeix weih muoz-doic 12 fingx Iu-Mienh daaih bienh gouv zeiv-fun, se daaih maaih jorm naaic maaih namx mbuo yaac zuqc gaux, gaux wuov singx zaangc wuov nyungc, se daaih yietc zungv yietc zanc Bienh Hungh zeiv-fun se njiec gorngx se daaih yietc zungv domh nzoih singx gitv baengh orn mbuo. Hoz hnoi mienh daaih gorngv wuov dauh dauh orn-lorqc taaix-baengh, zanc jiem duqv zanc nyaanh ziouc dauh dauh maaih cong-mengh oc. Gorngv duqv zuqc nyei se daaih domh nzoih longc, gorngv zuqc domh nzoih an njiec. Daaih yie gorngv mbuox naaiv. O, laengz zingh. Liouh daaih wangc daaih o oc. Mv maaih yietc joux waac benx guangc oc. Mv maaih yietc joux waac mv dorngc se yietc joux longc duqv oc. Mv gunv ndau wuov liouh zux doic gorngv nyei waac fai bienh saeng waac zunh nyei fienx oc. Mbuo se ndau wuov dauh dauh gorngv daaih lamh longc, tengx duqv yie mbuo siang-baan mienh haih bieqc hnyouv taux Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic, haih siou duqv jienv mbuo Iu-Fingx nyei joux-joux waac. Naaiv se lengc jienv haic oc. Naaiv jiex mingh se mbuo aengx maaih haaix dauh oix gorngv joux i joux nyei fai oc, mbuo liouh nqaang waac hnangv gorngv maaih nor mbuo daaih longc naaiv deix i dauh fai ong nyei waac zoux buv aqv, zoux buv njaaux mbuo, dorh mbuo maaih qaqv zoux gong mingh hingv. O, tov zuiz yie gorngv i joux wuov, jang yie gorngv gau maaih mienh yie longc wuov โทรศัพท์ gorngv waac mienh โทร daaih za'naaic dapv zuqc mingh mv bieqc mv bei oc. Nqa'haav yie koi yaac koi mv duqv, za'gengh bieqc siang liuz za'gengh yie longc wuov คอม gorngv gaax se yietc zungv duqv haiz fai se jang wuov aqv. อยู่ในห้องเก็บของ Jang gorngv wuov deix wuov haiz nyei, gorngv taux ndau wuov Iu-Mienh Bienh Hungh Lingh Miuc yiem Janx-Laauv nyei jauv gorngv mbuo benx mbuo nyei miuc mv zeiz mienh nyei miuc fai gorngv ganh dauh nyei miuc mv zeiz, zeiz haiz nyei. Liuz yaac gorngv taux ndau wuov Bienh Saeng Waac Gorx gorngv taux gorngv mbuo loz-hnoi nyei gouv gorngv taux wuov kang se ngatv zuqc mv kang, hoic zuqc mv kang mingh dauh la'haaix deix yaac duqv haiz mingh oc. Gorngv taux Bienh Hungh nyei jauv la'haaix mbuo siou deic nyuoqc la'haaix buoqv yaac duqv haiz mingh. Mv maaih haaix nyungc nor oc. O, naaiv naaic laengz zingh oc. พอดี yie naaiv gorngv liuz mienh za'naaic โทร daaih za'naaic dapv zuqc mingh, naaiv haaix zoux mv cuotv, naaiv haaix zoux mv cuotv, aengx cuotv jangx wuov mbuo meeting liuz se aengx bieqc daan. Yie naaic wuov, Saeng Waac Gorngv zoux wuov zeiv wuov naaic, norm ziouc meih dapv zuqc sai nyei oc. Gorngv mbuox meih, gorngv taux gorngv ndau wuov liouh daaih wangc, liouh daaih wangc naaic gaax Bienh Saeng Waac Domh Gorx gorngv, meih gorngv ndau wuov mbu'ziex gunx zeiv la'haaix mbu'ziex gorngv zeiv naaic, yietc gunx zeiv naaic, mbuo mienh hnangv nor gunx nor. A'jang ndau wuov liouh fuqv doic ninh porv mi'aqv, porv mengh mi'aqv, gorngv se hnangv nor gunx hnangv nor saauv, dorngx duqv porv mi'aqv. Aengx maaih haaix dauh nyei fai oc, gorngv oix gorngv joux i joux ndau wuov liouh nqaang waac. Mv maaih nor mbuo tov Bienh Wuonh Zou fin-saeng gorngv leih hiaang waac oc, hnoi nyei buonc. Laengz zingh oc. Yie ba'liev yaac mv mbienc ndongc haaix oc. Yie zanv jienv cie mingh โรงพยาบาล mingh lorz ndiev bun yie muoz-doic gorx. Laengz zingh mbuo dauh dauh ziex dauh gorx ziex dauh youz orqc, mbuo la'liouh mienh mbuo daaih dorh mbuo nyei wuov leiz-nyeic jauv daaih gorngv bun yie mbuo lomh nzoih duqv haiz duqv hiuv orqc. Daaih se hnangv mbuo gorngv naaic nor maah, gorngv daaih mbuo naaiv ih zanc naaiv nzauh nyei se dongh naaiv lunx baan maaih deix ninh mbuo mingh longc janx, mienh sieqv longc janx nqox, mienh jangc mingh longc janx auv, liuz fu'jueiv cuotv daaih yaac maiv heuc mbuox gan diex gan maac nor maah, maiv heuc mbuox gan aqv. Cuotv mbuox benx dieh nyungc benx janx mbuox benx nyungc wuov nyungc mingh. Liuz maaih deix ninh mbuo ganh yaac daaih maiv maaih domh mienh mbuox nor. Mv nzunc naaiv mbuo hnangv nor mbuo mangc gaax naaic ninh youc maaih longc jienv hnangv haaix. Gorngv mbuo mv maaih baanh buic ninh yaac zuqc hnangv haaix, cingx daaih haih lorz duqv buatc muoz-doic nor orqc. Se laengz zingh haic mbuo i dauh sai-ong orqc, mbuo se daaih gorngv daaih se daaih zien haic aqv, mengh haic aqv lorqc. Liuz ziex dauh dongh wuov nyungc baav naaic, mbuo gorngv taux mbuo nyei zeiv la'haaix, zeiv gunx la'haaix naaic, yie zungv mv hiuv lorqc, yie mv baac maiv hiuv duqv. Mingh haiz mienh gorngv jiex nyei, mbuo mv duqv mingh mangc jiex, mv duqv mingh naaic jiex ninh zien-zien ninh hnangv haaix oc. Se laengz zingh mbuo i dauh sai-ong oc. Naaiv ndaangc. Hnangv naaic nor, ih hnoi nyei mbuo gorngv taux la'liouh nyei baanh buic nyei jauv caux ninh mbuo la'liouh mienh nyei beiv-douh la'haaix, gouv la'haaix oc, mbuo yaac se gorngv nzengc mbu'naaiv. Maaih haaix dauh oix zuqc haaix nyungc gorngv zuqc ndortv mingh se tov zuiz oc. Haaix nyungc gorngv zuqc dorngc deix nor yaac se maaih qangx nor mbuo aengx zunh nzuonx daaih mbuo manc goiv bun ninh horpc mingh oc. อาจารย์อาจองค์มีอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวอาจจะยุติแค่นี้ก่อน เพราะว่าทางบ้านห้วยชมพูเนี่ย มีพายุฝนเข้ามาหนักมากเนาะ อาจจะต้องขอยุติสัญญาณ ครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ Janx-Laauv wuov bung deic mbiungc nyei fai oc, Janx-Laauv Bienh Saeng Waac Gorx aac. O, duih dien wuov mbiungc yiez hnangv oc, ih zanc naaiv se buatc duih dien mbiungc yiez hnangv. Mbuo nyei mv bung duih mbiungc paev loh. Borqc borqc nyei njiec. Yie zuqc tov cuotv สัญญาณ ndaangc oc, wuov mv bung gengh ba'laqc hlo haic mbiungc. Naaic se yietc zungv yaac laengz zingh jangv mbuo naaiv. Mbuo domh nzoih zuqc naaiv zuqc hiuv duqv deix jauv liuz, baengh orn oc domh nzoih. Dauh dauh yietc jauv nzengc mbuo naaiv oc. Ziouc nyuonh oc. Liouh Wuonh Linh meih mv duqv gaengh duqv gorngv yietc joux waac niaa. Liouh Wuonh Linh yietc hnoi naaiv tov muangx ndaangc oc, เก็บข้อมูล ndaangc. Laengz zingh oc. Baac longc hnyouv gau yietc zungv buangh jaax. Yietc zungv duqv buangh doic longc hnyouv nyei. Bungx Zanc Longx aqv, meih duqv naaic waac camv nyei, meih mv maaih joux waac bun yie mbuo fai? Laengz zingh camv, laengz zingh camv yietc zungv aqv, gaux aqv. Laengz zingh camv oc. Maaih dauh nyei ninh mv bun hiuv mbuox nor se mv haih nor heuc naaiv. Laengz zingh oc. Hnangv naaic mbuo 6 hlaax saeng-feix wuov hnoi mbuo aengx dunx ziangx ziangh hoc oc, aengx gorngv taux la'liouh mienh nyei baanh buic caux la'liouh, mv zeiz la'liouh, la'zeux mienh nyei baanh buic, la'zeux mienh nyei guei-jei la'nyeic jauv la'haaix oc. Hnangv naaic nor yietc zungv aengx lorz qangx nzuonx daaih doix buangh wuic buangh doic oc. Ih hnoi nyei buonc se hnangv naaiv aqv. Laengz zingh dauh dauh guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv qaqv daaih wuic buangh doic. Hnangv naaiv oc. Yietc zungv baengh orn. Yie tov cuotv ndaangc oc. Baengh orn oc, lomh nzoih baengh orn. Baengh orn oc, yietc zungv aac. Laengz zingh camv. Naaiv se dou naaiv nduov mbuo dimv nzaangc dou, benx nduov ninh mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh nyei waac naaiv maaih haaix joux, maaih haaix joux naaiv faan benx yangh yinh waac naaiv, hnangv nor faan, faan benx Janx-Taiv waac hnangv nor faan naaiv. Ninh mbuo Bienh Zoih Daqv yiem maiv ganh cuotv seix wuov dauh, ninh yiem Meiv Guoqv liuz ninh zoux cuotv daaih. Yie mbuo ceix Iu-Mienh waac gorn ninh mbuo tov jiu bun nduov wuov baeqv oc, liuz jienv mangc njaaux.